Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sabah hebat. Katakan tidak kepada nomor 16. Apa kabar kita? Seluruh warga pendidikan negeri Sabah yang saya hormati dan kasihi sekalian. Mudah-mudahan kita berada dalam kesehatan yang baik, motivasi yang baik, suasana dan persekitaran kita selamat, dan mudah-mudahan hari-hari yang kita lalui ini nantinya akan kembali biasa dengan usaha dan doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, pada kesempatan kali ini saya ingin mengajak bersama tuan-tuan untuk merenung dan mengambil sama ada pandangan kritikal, analitikal. Kita terbuka dan bawa ikut serta untuk membicarakan tentang slogan Sabah hebat, katakan tidak kepada nomor 16. Saya secara pribadi merasakan slogan ini suatu slogan yang menentang arus. Maksudnya ialah dia berlainan daripada kebiasaan. Slogan yang selalu kita dengar, selalu kita persiapkan. Biasa aja dia akan sebut yang teratas, nomor 1, juara, wira, satria, nomor 1, dan semuanya itu bagus, semua itu baik. Tapi yang kita nak bawa, yang dibawa bila yang berusaha Dr. Bistrin menerajui kepimpinan pendidikan negeri Sabah, dia bawa slogan. Kita bincang juga slogan. Ada perbincangan, ada yang menolak, ada tidak menolak, ada yang menyokong, ada yang kritikal. Tapi akhirnya keputusan diambil bahwa slogan di bawah kepimpinan yang berusaha Dr. Bistrin diterajui dan menjadi slogan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah ialah Sabah hebat, katakan tidak kepada nomor 16. Saya baca, saya mendapat faham apakah frasa-frasa Sabah hebat, kemudian katakan tidak kepada nomor 16. Bila kita sebut pendidikan, maknanya dia lebih menjurus kepada kurikulum dan kurikulum. Kita harus berada di atas 16 ini. 16 maknanya kita ada 16 jabatan pendidikan di seluruh negara. Dan kita bersaing dengan setiap tahun, terutama bila ada pengumuman biasanya keputusan pemeriksaan. Kita akan melihat kita punya status Jabatan Pendidikan Negeri Sabah terbelakang yang ke-16. Dan harus kita bangga nomor 16, kita masih ada nomor. Bayangkan kalau kita tidak punya nomor. Tapi bila datang pengarah, dia semacam membawa cabaran ini kepada seluruh kita, seluruh peringkat, hatta kepada dirinya, kepada semua pengurusan tertinggi, kepada PPD dan barisan hadapan di sekolah, pengetua dan guru besar. Dia bawa. Dan pada saya orang dalam pembacaan kecil saya, biasanya yang berani membicarakan atau menggunakan perkataan hebat ini, biasanya orang ini telah melalui liku-liku yang sukar sehingga dia berada di atas dan dia berani mengatakan
dan menggunakan perkataan hebat. Biasa-biasa kan dengan perkataan hebat. Tetapi merujuk kepada yang saya paham dan dipahamkan. Hebat, Sabah hebat ini dia merujuk Sabah punya segala-galanya. Sabah punya kekayaan baik di laut, di dasar laut, di daratan, galian dan sebagainya. Pelancongan semua ada, dan itu hebat kita. Hadirin sekalian, saya nak bawa dari sudut pandang saya. Saya bawa senario. Saya buat contoh macam ni. Saya sebutlah nama dan dia tidak melibatkan orang yang hidup ataupun yang mati. Kita panggil nama dia Karim. Karim ini dia punya kendaraan yang sekarang ini kalau kita sebut kendaraan paling hebat, Lamborghini apa nama, atau yang terkini. Kalau yang kita di sini paling hebat yang disebut itu ada Ninja hitam, atau ada Mercedes. Satu ketika Karim dia bawa Mercedes kepada kawan-kawan. Dia berjumpa dengan si Samad. Bila dia berjumpa dengan Samad, dia beritahu dia ada Mercedes yang begitu besar, yang segalanya itu automatik. Sedang Samad tidak punya apa-apa. Akhirnya, bila dia memberitahu bahwa ini Mercedesnya, Samad pun menyatakan, "Oh, Karim, kamu memang hebat. Karim, kamu memang hebat. Saya nak tengok kehebatan Karim. Macam mana kalau kita ke kopi-kopi, ke bandar. Karim, tidak ada masalah. Minyak saya tanggung apa semua. Malah kalau belanja pun saya. Akhirnya mereka ke bandar, kopi-kopi, makan. Bukan tempat alang-alang, tapi yang ada ikon. Dan akhirnya, selepas daripada itu, Karim juga lah yang menghantar Samad pulang. Yang saya nak bawa, siapa dalam situasi ini hebat. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, saya nak bawa dalam konteks kita di negeri Sabah, di Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Kita hebat pada saya ialah kita punya 24 pegawai pendidikan daerah. Sementara di negeri lain, di jabatan yang lain, mereka hanya ada 5. Mereka ada yang tiada. Tetapi mereka mampu berada di garisan depan. Nomor 1, nomor 2, dan kita nomor 16. Ini yang saya nak bawa. Sebenarnya kita hebat, tetapi kita tidak mampu menggunakan kehebatan kita. Ini yang kita nak rubah. Dan ini pada saya yang saya boleh garap daripada pemikiran pengarah pendidikan. Dalam usaha dia mengangkat, dia nak mengangkat negeri Sabah. Sebab beliau telah melalui fasa-fasa berkhidmat di dalam negeri dan di kementerian. Dia melihat dari atas ke bawah. Dan bila dia turun dalam pertemuan pertama, dia menyatakan dia turun because I love Sabah. Dan dia bawa slogan. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, saya
sebut tadi 24 pegawai pendidikan daerah. Mana mungkin ini tidak boleh mengolah satu pemikiran bersama dengan slogan yang dibawa. Mari kita ambil contoh yang lari berganti-ganti. Kalau dulu disebut passing button, kita mesti ada strategi ini. Dan saya yakin tuan-tuan pun punya begitu. Tapi apakah kita mampu implement? Atau kita sama, satu pegang button yang lain, satu bawa button yang lain? Kenapa tidak selepas daripada dengan kita menghayati slogan? Sebab slogan ini pada saya dia umpama satu perjuangan. Dia beza dengan misi dan visi. Slogan disokong oleh misi dan visi kita. Baru kita boleh berada dan berada di puncak yang jauh lebih daripada kedudukan yang dalam rasa. Apakah kita selesa? Apakah kita tidak boleh berpikir kalau yang lain itu dia hanya mengangkat dengan 2-3 orang, tetapi kita ada 24. Hanya saja yang saya nak bawa, kita perlu berani berubah pemikiran dan tindakan kita seperti mana kita berlari bertukar-tukar larian yang button yang sama kita bawa dan kita bawa sampai ke garis penamat. Percayalah, kalau ini dapat kita garap, ini dapat kita manifestasikan dalam tindakan kita, slogan ini bukan hanya sekadar slogan, tetapi dia merupakan perjuangan dan misi yang besar untuk negeri Sabah yang kita cinta. Kita buktikan, dan hebat pada saya selain daripada itu dia hebat H yang pertama, hanya Anda, hanya HI, hanya engkau boleh atasi tantangan. Setiap daripada kita di pengurusan tertinggi, di PPD, pengurusan di jabatan, hanya engkau boleh atasi tantangan. Inilah ciri-ciri orang hebat. Button yang kita bawa dari bawah, percayalah dia akan sampai ke garis penamat yang meletakkan kita dalam satu jalur atau satu saf yang sama dengan jabatan pendidikan negeri yang lain. Cukup sekadar itu. Kita jumpa lagi. Sekian dan terima kasih.